Koktma poribo Bipul Dev Burma tinini Koktma bubak rokha Loksabha chongbari puila beremni chongmu yachakna salmari sampai phaima logino chongbari awai khlaimo marangi bachakha Mantri Bokrok Narendra Modi tini Udaipuro BJP ni lukuthumo koknarkha chongbari commission chongmu yachakmani sal tai aboni sakangni salo jesanormani kokpirmung karimani saka mana khlaika Salthang Tripura Loksabha achuk thayo postal ballot chongmung rimung khana angana Bosong school dababatali mungni bisichuku amorni bedego Tripurani Orsia Das champion kha Loksabha chongbari puila beremni chongmung yachaknani salmari sampai phaimani logino chongbari awai khlaimung marangi bachakha o beremo kainichi haste tai kendrai chalokjak pradesh rokni kai chuku chisa achuk thaini bagai sangrong salo chongmung khiklai jagana chongbari awai khlaimung krak salo pai thangana o beremo Assam Andhra Pradesh Arunachal Pradesh Meghalaya Mizoram Nagaland Sikkim Tripura Andaman Nicobar Lakshadweep Telangana tai Uttarakhand tongo Bharatiya Janata Party ni Amar Ganang Oja tai Mantri Bokrok Narendra Modi tini Paschim Bango ni Coachbihar lukuthum kaisao koknarak thani saka dodorono Bharoto je phone ni sep rang nangia khlai tisa jagana tai internet ni dor duniao jottoni khlai ingana Mantri Bokrok saka Bosong ni nagorik register nangsuknai tai Paschim Bango ni Mantri okra vote bank ni rajniti ni jari phatar ni haphaimano khatiui tongkha Mantri Bokrok Narendra Modi tini Udaipuro BJP ni Bijoy Sankalp Rally o koknarkha Aroni Sports Complex panthoro jugalijak o lukuthumo Mantri Bokrok bini koknarfru saka ক্ষমতা angkha lukuni bagi tangmani kaisa sep ketal Bharat ketal Tripura salamnani imang samungo chari thani kendro BJP tuifangbai hafang samung nango hinei bo khagama kok saka Mantri Bokrok Tripurano khobai uttor sal kam chaini haste rokni bebak gerebai kiogri thani kendro hafang saktharjak tongo hini saka desni taibo paisugui hamarini bagai bini hafang ketal wansuk-tang nakha hinibo bo saka Mantri Bokrok othumo Tripurani tabukni hafang Kerijarokni bagai jesik hamkrai samung tang tongkha tai charikha abonobo khurchakha Mochang Modi Congress tai yaksi bodol rokno sejakha abonokari thumo manjakha Mantri okra Biplab Kumar Dev Mantri okra yakchu Jishnu Dev Burma tai dolni batainai kanai Pratima Bhumik tai Reboti Tripurano khobai komni ojarok aboni sekang Mantri Bokrok Mochang Modi Udaipur Mahkumani Chandrapur Stadium helicopter ni nongkhori matabari o Tripura Sundari Mandopo mutairiwo tai aroni semi luku kuthumlaimao thango 2014 bisini Loksabha chongbari o rimani koknargyani bagai NDA hafangno sajaka Congress tini Delhi ketalo chongbari ni awai mungno chengiri koknar thani Congress ni Amar Ganang Oja Anand Sharma saka Congress sikla hoda hukbar khlainai tai Kerijarokni bagai samung tangana Mochang Sharma saka dolni chongbari ni awai mungni bokhri o tongana soi kubui eba jottoni bagai baksano baksa dorbar chongbari commission chomung yachakmani sal tai amoni sekangni salo jesanormani kok pirpung karimani saka mana khlaimung tholma jari khlaika bebak rajnaitik dol batainai tai kubni rokni bagai o mana khlaimung tholma samungo phnangjagana berem kaisni chongbari ni bebak beremano o mana khlaimung tholma boxinjak tongana hini miya Delhi ketalo commission ni bukhakti saklaimung kaisa sadaka o saklaimungo chongbari commission saka chomung yachakmani paithak beremo obohai rajnaitik kok pirmung bebak chongbari ni bagai samung humungno tisumo silimanu obohai kok pirmungni jarui deranai batainai eba dolrok mungsafano yapri romnani sep manglak hasteni bebak chongbari officer okra rokno saklaijak kachar mungo chongbari commission obonoti bebak rajnaitik dol batainai tai koktma blai rokno dagimung raida jari khlainani saka Mizoram kaisa suju Loksabha achuk thaini chongbari o sara chisni chongmung yachakma kendro o tongano bebagono buri sebuk chalokjak o chongmung yachakma kendro ni naimothangni barjaobo buri sebuk rokno tongano Mizoram Loksabha tai salthang Aizol Vidansabha achuk thaini chongphirmungni chongmungobo salchisa April no nahar jagana Kolkata ni agini police commissioner Rajiv Kumar no romnani tai bono yago toniui sungna ni bagi CBI Supreme Court ketalkhe koimung rikha Sarda chit fund kesakereng amjokna bagi CBI o koimungo Supreme Court ni thani abonoti sekangni dagi mungno snamphina sanka khurchaimano Supreme Court lai thanai February salbawo Kolkata ni agini o police commissioner no kebengai amjok naina motha mungsa phanni yapri romi mangla khini sajak Akashbani Agartala kendroni o koktma awai khlaijagi tongo Salthang Tripura Loksabha achuk thayo postal ballot chongmuri mung khanangana aboni ulo dibor damsa jorawo postal ballot chongmuri mung samung choliwana hasteni bebak jelaono o chongmuri mungni loajimung khlaijakha hinei chongbari officer okra Sri Ramtoroni Kanti tini koktma thumnai rokno saka chongmung ribaimani ulo postal ballot rok rajnaitik dol ni adong rokni bwskango trangko sil khlai strong room o toni jagano
ayang salka Tripura Loksabha achuk thayo tini chongmung yachaknai samung tangnai rokni chongmung rimungni bagui thiti khlaijak form 12 tai form 12A bagjagi tongo dolai jalani ambasa o form rok bagjagi tongo April talni salchuku o achuk thaini bagui postal ballot tai EDC bagjagano hasteni chongmari officer Okra Sriram Torni Kanti tini Agartala Koktma thumner no kok saka bebak hamari tai bosongni naimo thangno tui phan boxini BJP song 2019 ni Bwskang Loksabha Chongbarini Sekang Baria Kok Sasokma eba istihar kariwano Omorgonang BJP oja tai kendroni mantri Arun Jaitley Dilli Katalo tinio Koktma rikha Koktma thumnairok bai kok salaithani bosaka istiharo NDA hafangni laithanai bisik bawo tamo samung tangjaka abono amjok naimung kahamke naijagano hasteo Loksabha Chongbarini tiarung mata yapri rommanati malaimung kaisa khana phung damchi tamai soti brichi dogo Agasbini Agartala kendro awai khlaijagano hasteni alaida chongmari officer Okra Promothor Ranjan Bhattacharya tai chongmari officer Okra Yakchu Sumon Rokhit o malaimung pandao manjagano Agasbini Agartala kendroni Koktma bedek pai komthingjak o pandano komthingano Chondon Lekha Pal Bwskang Loksabha Chongbari o chongmung yachakmung jai khete kasang nahari paidina nahari unokuti jelao mojomo sakthar jakha jelani chongmari officer Okra jelani chongmari officer Yakchu eba SDM Ojit Shukladas tini sanjos o kok saka Chongbari saklaimani ulo juda রাজনৈতিক দলরনি কক silcha mungbai tai রাজনৈতিক tungflaimani patimungo tabukjora hasteni juda thanao kaibri chisni mamla najakha romjakha khorok sni no March salchio Chongbari saklaima ulni simi tabukjora kaisa sai brira brichi ba warrant samungo frangjakha hinei AIG Kerong Raja Subroto Chakraborty Saka tini CPM ni Chongbari panda kainio samositra tangnai rok soprokha dolai jalani Rossabari thana amchani tui chakma hatio tini fungo CPM ni songchajak pandao samositra tangnai rok soprokha tai malkhung khungcha tokrupka pandao dolni gondasora bedek committee ni tangkra Santosh Chakma manjakha yang tai kaisa patimung patikha biloniani nolwa hatio CPM ni Chongbari ni panda choli tongfru samositra tangnai dolsa aro choprokha police lathabai tokma bagi kichasu borok sagoduk manbakha police ni bkhakti o Koktma saimanjakha Chhattisgarhni Raipuro songchajak bosong school daba batale mungni Omor Bisi Chukuni bedogo Tripurani Orsia Das Mechenjagia wi champion kha Chuku round ni thumungo Orsia 4.5 point mani rangchak medal khago kom khlaikya Omor Bisi Chukuni o bedego khorok snichi 4 daba thungnai rok manjakha o bedego hasteni kubni khorokni daba thungnai Bibhavori Debborma tai Anurag Bhattacharya 3.5 point manu অবনকারী অমর বিসি চিসানি বেদগ অরুণাব ঘোষ বা তাই তপজিৎ মজুমদার 2 পয়েন্ট তাই অমর বিসি চিথামনি বেদগ সোহমনাগ দক তাই সুব্রনীল মজুমদার 2 পয়েন্ট মাংখা অরনি পুইলা ডিভিশন লিগ ক্রিকেট নি তিনিনি থুমুঙ্গ ইউনাইটেড বিএসটি কপ্লাইংখা মেলাগর থংখলাও সংজাক থুমুঙ্গ ইউনাইটেড বিএসটি থামচিবা রান বাই চলমান সংগন মেচেনখা আইপিএল ক্রিকেট বাতালে মুঙ্গ তিনি বেঙ্গালুরু নি চিন্নাস্বামী স্টেডিয়াম রয়্যাল চ্যালেঞ্জার্স বেঙ্গালুরু দিল্লি ক্যাপিটালস বাই উইকেট কাইব্রি বাই মেচেনজাখা রয়্যাল চ্যালেঞ্জার্স বেঙ্গালুরু নি জিওবার উইকেট কাইচার বাই সারা ব্রিটিজগু রান সামমানি ফিরগি থংনা নখরি দিল্লি ক্যাপিটালস বল কাইসনি 12 তংসিনিনো উইকেট কাইদক বাই সারা বাচিনি রান তিসাইখিবু তিনি হরনি দামচার জয়পুর রাজস্থান রয়্যালস নি মোকাবেলা কলকাতা নাইট রাইডার্স বাই ইংগানো পাইথাগো Koktma বুবাগ্র তেবিসা Loksabha Chongbarini puila beremni chongmung yachakna salmari sampai faima logino Chongbari awai khlaimung marangi bachakha মন্ত্রী বক্র নরেন্দ্র মোদী তিনি উদয়পুর বিজেপি নি লুকু থুমু কক নারখা Chongbari Commission chongmung yachakmani sal tai aboni sakangni salo jesanom noni kok pirmung karimani saka mana khlai rikha salthang Tripura Loksabha aju thayo postal ballot chongmung rimung khanangana bosong school daba batale mungni bisi chuku amorni bedego Tripurani Orsia Das champion kha Koktma porimung tinin bagi orono paikha